Ndandinamali, haleluya, kodwa uThixo, haleluya, wanikela ngonyanakhe, haleluya, evula indlela yokunikela, haleluya. Uthi hlalani niqhekezisa, uthetha ngesonka, haleluya, nisabelana ngempahla, haleluya. Akudingeki uba nezikeyiti ezi iikhala zam ezezikeyiti eziyi-four zibe yi-four ii-obleti bam, haleluya, kodwa kukusisa ongenasikeyiti simnyama, haleluya, kodwa sithi siphile emnikelweni, haleluya. Ndingavusa abantu, haleluya, abazawunikela kuThixo, haleluya, abazawunikela. Uthi qhutywani yintliziyo, haleluya, le nto ilapha entliziyweni, haleluya. Andifuni abantu bazawunikela apha, haleluya, basawugqiba bame phaa, haleluya, bathi iimali zethu ziyaphela, haleluya, ngenxa kamamrhala ubiza umnikelo. Ha-a, no, bathandekayo, haleluya. Uthi qhutywa yintliziyo yakho, haleluya. Andifuni abantu bazawuganpontwa, haleluya, athi umntu uba akanamali akaze enkonzweni, haleluya, because akanamali, haleluya. Le nto isentliziyweni, haleluya. Ungahlali uba akho nto ivukayo, haleluya. Akho nto ithi kuba unemali zisa imali, ha-a. If akukho nto ivuka ngoThixo, haleluya, sukunikela, haleluya, because ikhona enye incwadi phaa mamrhali, haleluya, ithi le imali imali yegazi, haleluya, ayamkelekanga apha. Ayithetha ukuthi unemali izobeka imali, haleluya. Ithi ngabantu bentliziyo, ngabantu bakaThixo, abantu abamele kunikela, haleluya. Yiyo loo nto umama umrhali ungasoze umveme apha eshawutisa ngomnikelo, haleluya, because uyayazi uba ngubani umntu onikelayo, haleluya, unjani umntu oqhutywa umnikelo, haleluya. Akayi nakumama emane mama ndingathi ukunikela, bathandekayo, kuhlela entliziyweni, haleluya, kuhlela entliziyweni, bangcwele, haleluya. Wenza le nto uyawunqandwa ke ngumama, athi no, bawenza kakubi, haleluya, akukrwece, haleluya, kodwa mayibe into ephila kuwe, haleluya, mayibe into elapha kuwe, haleluya, ibe into elapha elwimini lakho, haleluya, ilapha ekuthandweni. Siyamva usisi Nomava uthi umama uyafowuna, haleluya, uyanikela, bangcwele, haleluya, because zange ndava mntu omntu uthi uthengela umama i-airtime apha, haleluya, kodwa uyanikela, haleluya, wenza le ntlalo yobuzalwane, haleluya, emasihlale ngalo, haleluya. Singathandazi kakhulu, haleluya, kodwa singenzi, masibe lapha ekwenzeni, haleluya, napha etawuni, haleluya. Bawubona umuntu ecela imali, haleluya, ube ngumzalwane onikelayo, haleluya. Naseteksini umuntu angade othulwe kuthiwa ushona nge-2 rand ukhona, haleluya, makube ngumzalwane ophila ekumnikelweni, bangcwele, haleluya.